Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Paniom przede wszystkim w tym wyjątkowym dniu. Cieszymy się bardzo, że możemy Was gościć w naszym domu. To będzie wyjątkowy koncert, bo po raz pierwszy z naszego domu i po raz pierwszy od 2 miesięcy. A wyjątkowy dlatego, bo dzisiaj Dzień Matki. I dedykujemy ten koncert pielęgniarkom, lekarkom, ratowniczkom. Wszystkim mamom. Wszystkim mamom. Jesteście tak niezastąpione. Ktoś powiedział, że jest się tak długo młodym, dopóki ma się mamę. Także, drogie mamy, no, dziękujemy Wam za to, że jesteśmy, za to, że możemy dla Was dzisiaj wystąpić. No to jak? Zaczynamy? Zaczynamy. Something Stupid. Natasza Urbańska. Janusz Izakowicz. I know I stand in line until you think you have a chance to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. And afterwards we'll drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes, you still despise the same old lies you had a night before. And though it's just a line to you, for me it's true and never seems so right before. I practice every day to find some clever lines to say to make the meaning come true. And then I think I wait until the evening gets late and I'm alone with you. The time is right, the bathroom fills my head, the stars get red and all the night so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. Wow. Time's right, the perfume fills my head, the stars get red and all the night so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I love you. I love you. Love you. Witam ponownie. Kochani, to miejsce jest dla mnie wyjątkowe. Jest magicznym miejscem, dlatego że tak naprawdę znalazłam to miejsce 12 lat temu, kiedy już byłam w ciąży z Kalinką i tak naprawdę wszystkie nasze wspomnienia rodzinne, bo tu założyliśmy rodzinę, wiążą się właśnie z tym miejscem, tu na tarasie, na którym przed chwilą tańczyliśmy, braliśmy ślub. To tutaj zasadziliśmy las kalinowy, który rośnie razem z naszą Kaliną. Kalinki dzisiaj nie ma, bo jest właśnie u mojej mamy, którą serdecznie pozdrawiam. Dziękuję Ci, Zofia, za wszystko, co dla nas robisz. Masz największe serce na świecie. Kocham, kocham, kocham. Przy okazji też siostrzyczkę pozdrawiam. Także mamusię. Pamiętam taki moment, jak byłam w 2 miesiącu ciąży i zostałam zaproszona chyba do TVN-u. I miałam składać życzenia mamom. Było dokładnie święto mamy. I chciałam, już wiedziałam o tym, że jestem w ciąży i chciałam to już wykrzyczeć. Mamo, mamo, ja też będę mamą. Ale tak w ostatniej chwili przygryzłam język. Mówię, nie, to powinna moja mama ode mnie usłyszeć prywatnie.
Także pamiętam ten dzień matki. Także cieszę się, że od Snowdy, od 11 lat mogę go też obchodzić razem z Wami. No dobrze, także no to miejsce, mam ogromny sentyment do tego miejsca. I pomyślałam sobie, że ta piosenka jest idealna właśnie w tym momencie. Sentimental Journey. Gonna have a sentimental journey. Gonna set my heart at ease. Gonna make a sentimental journey to renew old memories. Got my bag, got my reservation. Spend each dime I could afford. Like a child in wild anticipation, I long to hear that all aboard. Seven, that's the time we leave it. Seven, I'll be waiting up for heaven. Counting every mile of railroad track that shakes me back. Never thought my heart could be so yearning. Why did I decide to roam? I gotta take a sentimental journey, sentimental journey home. No i się zrobiło sentymentalnie. No tak, jak już słyszę akordeon, to jest zapowiedź piosenki kolejnej. A piosenka pochodzi z filmu Noce i Dnie Jerzego Antczaka z 1975 roku. Rola Jadwigi Barańskiej ujęła mnie tak, że zakochałam się w tym filmie bez pamięci. Kochani, zagramy Noce i Dnie. Nim las, nim kłos, nim noc dojrzeje, masz jeszcze czas, by pokochać mnie. Nasz dom, nasz lot zniknie gdzieś, odpłynie w dal biała wieś. Będziemy snem, zorzą wzdłuż, morskim dnem i gwiazdą. Pokochaj mnie z całych sił, pokochaj mnie na 100 lat. Pokochaj mnie, jakbyś był tak młody jak był dawny świat. Już zielenieje sad po burzy, nim rozstąpimy się. Dni.
się w podróży, tylko we mnie. Od nocy do nocy, aż o noc, no kochaj mnie. Lesie mój, kochajcie mnie. Ranne mgły, darujcie mi biały strój. Udało się. Janusz tak daleko siedział, bo głośniej jest akordeon. Przepiękna meksykańska piosenka o miłości. Kompozycja Consuelo Velasquez. 1940 rok. I śpiewali ją od Sinatry przez Beatlesów, aż po Janusza Józefowicza w wieczorze latynoskim. Zgadza się. Dzisiaj moja wersja. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Tengo miedo perderte, perderte después. Bésame, bésame mucho. Como si fuera esta noche la última. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Pienso que tal vez mañana ya estaré lejos, muy lejos de Bésame, bésame mucho. Como si fuera esta noche la última. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Pienso que tal vez mañana ya estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho. Como si fuera esta noche la última vez.
same mucho. Que tengo miedo perderte, perderte después. No, przepiękna piosenka, naprawdę. No to co? Może też coś o miłości, ale może z dwudziestolecia międzywojennego. Tanka ortanówna. O tak, ale poczekaj. Miłość wszystko wybaczy, czy na pierwszy znak? Na pierwszy znak. Okej. Okay. Na pierwszy znak. Trudno serce ukłamywać, bo mądrzejsze jest niż ty. Trudno sercu się sprzeciwiać, gdy wyrywa się i drży. Jeszcze nie wiesz, kto on taki, ten twój miły, ten twój ktoś. A już serce daje znaki, że się w życiu stało coś. Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. Drugi znak to słodki lęk, trzeci znak serki dźwięk, co się wplata w sen, słodki sen. I tylko oczy zamklone pokaż, wtedy na pewno już wiesz, że kochasz. Na pierwszy gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. Pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. A, no to może troszkę zmienimy energię i tempo. Proponuję Caro Emerald, A Night Like This. Także jak najbardziej taneczna piosenka. No i zapraszam Was do tańca, dziewczyny. From where you are, you see the smoke starts to rise where they play cards. And you walk over softly moving past the cards. The stakes are getting higher, you can feel it in. Much. And now it's more than all these cars you want to touch.
times have I been waiting by the door to hear this chime, to hear that someone debonair has just arrived and opened up to see my world before my eyes. That silhouette creates an image of a man I can't forget. It has a scent of something special I can rest. If I resist temptation, oh, I know for sure that I will. Sadly, it seems I'm not alone. In front of me, he stands. I stop before he goes. I have never dreamed it. Have you ever dreamed a night like this? I cannot believe it. I have never seen a night like this. When zatańczyłyście? Super piosenka, kocham ten numer. Karo, świetny numer. No dobrze, to co następne, Janusz? Janusz, jakie ty masz takie najfajniejsze wspomnienia związane z mamą? Słuchaj, no pewnie wiele takich wspomnień mam, ale pamiętam taki moment w moim życiu. Mama wtedy studiowała zaocznie w Gdańsku. Myśmy mieszkali w Świeciu. Tęskniliśmy za mamą. Rzeczywiście mama wyjeżdżała często. I pamiętam, że takie pytanie kiedyś mamy, właśnie chciałem się utwierdzić tylko w takiej sprawie. Moja mama, a ty nie umrzesz nigdy, prawda? I pamiętam ten moment, kiedy zadałem mamie to pytanie. I okazuje się, że jest taki moment w życiu, kiedy młody człowiek szuka odpowiedzi na to pytanie i taki moment również zauważyłem tak, u Kaliny. Kaliny, że Kalina nagle też dojrzała do zadania tego pytania. Czy nas to nie będzie dotyczyło? Tak, i to jest piękne, i to jest smutne. I to będzie powracać. I to będzie powracać. No, także historia się pisze. No, mama jest moja ze mną. Jest z nami do tej pory, żyje już od 20 lat sama, ale jest dzielna. I ściskam ją dzisiaj strasznie, strasznie serdecznie. Kobieta z taką energią, że pozazdrościć. Śpiewa w chórze. A ty jakie masz? A, dobra. Takie wiecznej. Moje? Ja to pamiętam, słuchaj, cała moja szkoła podstawowa, to było poranne czesanie. Ja sobie nie wyobrażałam, że ja mogę wyjść nieuczesana przez mamę. Zawsze mama taka z zaklejonymi jeszcze oczami tam robiła mi ten przedziałek tutaj na głowie, robiła mi te dwa kucyki i to była mus. Ja nie mogłam wyjść bez tych dwóch kucyków, to tak jakbym w ogóle miała nieodrobione lekcje. I zawsze przychodziłam, siadałam, mama teraz czesanie. Mama mnie czesała, mama troszkę później wstawała. I to tak z takim rozrzewnieniem wspominam, że to był taki fajny Zofia, ścisk moment. Cię jeszcze raz serdecznie. Teraz, Zofia, jesteś po prostu niezastąpiona. No, tyle tak. Naszych prywatnych spraw. Tak, wracamy do Państwa, do Pani. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego życzę Państwu, a ja Paniom oddaję to, co mam najlepszego. Natasza, bębę. A ja chciałabym zaśpiewać piosenkę. Piosenka jest fantazją na temat pewnego mężczyzny.
traktujemy ją z przymrużeniem oka. Bęben cię powstała no, 6 lat temu. Razem z Jankiem Smoczyńskim nagraliśmy coś zupełnie szalonego. Wymoczę cię w szampanie, obejmę, zdejmę mokre ubranie, zmodyfikuję cię. Bę, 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 bę. Owinę cię perkalem, będziesz wielkim, egzotycznym robalem. Pędzisz, chociaż wszystko masz, czasem coś biednemu dasz. Dobierasz drogie ciuszki pod kolor swoich aut. Wierzysz w podatkowy raj, urlop spędzasz na Hawaj. Cyferki, lucyferki, aferki. Aj, aj, aj. Weź mnie, radośnie, weź mnie. Nie do brody, nie wieście za wcześnie. W czereśnie wciśnij mnie. Łe, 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 łe. A posadzę cię na ośle, potem sprawdzisz mnie w rycerskim rzemiośle. Rozbroisz mi się. Ja wiem, że masz tyle spraw, że pijesz 16 kaw. Wybrałeś mieć zamiast być, ach, wstydź się, wstydź. Wychłoszczę cię sasanką i przywiążę się do ciebie skakanką. Puścimy żoł do sył. Bęcię, kochanie. No cóż, drodzy Państwo, bardzo dziękujemy za uwagę. Było nam tak przyjemnie zagrać ten koncert. Brakuje nam grania, brakuje nam występów. Także jeszcze raz dziękujemy i dla wszystkich mam dużo zdrowia, dużo wytrwałości i cierpliwości do swoich maluchów. Całuję Was mocno i do zobaczenia w Studio Buffo. Cześć.